Ok, tugeze muri Binance tuca tuduga ino ruguru kuri profile. Ok, tukarindira connection. Let's wait for the network. Tugaca dufyonda aha kuri prix de service, more services, tukamanuka epfo kuri API management, gestion API, tugafyondako. Tugafyondako. Ok, tuba twemeza aha kuri create an API. Ok, hama ino kuri next, suivant. Aha tuba twandikamwo Royal Q, aha tugafyonda kuri suivant. Murabe Royal hama suivant. Baca baduha verification, soit kuri email, soit Google Authenticator, soit ama fingerprint. Fingerprint. Okay. Shirako verification téléphonique, mot de passe. Ok, tubandanya. API irabaye créée. Ngiyi twamaze kuyicreya. Tuba dufyonda aha kuri modify canke edit. Tugafyondako, duhejeje gufyondako tuba dufyonda ino ku kamenyetso kameze nk'inyabutatu, tugafyondako, tuca tumanura, tukamanura epfo, tugafyonda ino kuri restricted y'epfo, tugafyondako. Murabona ko baduhaye kaze ngaha dushiramwo ibintu. Tuca tuja muri Royal Q, Royal Q. Dufyonde no kuri API binding, tugacagura aha kuri Binance ari gufuri, tuca dukopya bino biharuro tukabitwara tukavyinjiza hamwe tuvuye muri Binance. Dufyonda kuri copy, murabona kuri copy, tuca tugenda muri Binance tukavyinjizamo ngaha. Okay, tuca dufyonda kuri confirme. Duhejeje gufyonda kuri confirm, tuca tuduga tugashira akavi aha kuri active spot trading et marge. Mu yandi majambo twemereye robot ko izokorera kuri spot trading gusa. Duhejeje gushirako akavi, tuca tuza tugakopya ino API, tukayikopya, tukaca tuza muri Royal Q tukayishiramo ngaha kuri API key, tukagaruka muri Binance tugakopya ino secret key, nayo tukayikopya, nayo tukayizana tukayishira muri Royal Q. Murabona ko ndazitwayeyo, hama nkasubira nkagira retour muri Binance, nkaca ndavyemeza. Rero ufyonze kuri sauvegarde ngaha. Haba hari save mu Congereza. Okay, baca basubira bakampa ngire ama verification. Okay. Murabona ko namaze kuyimodifya, kuyemeza. Murabona ko maze kuyemeza, ngarutse hepfo hamwe nashira akavi, murabona ko kagiyeko kari mu bundi buryo. Aha no kuvuga niho izokorera gusa, niho nemeje kuri activer spot et sur le marge. Aha naho hambere murabona hari kuri permettre la lecture, ni gutanga info. Okay. Nca ngira retour muri Royal naho kuvyemezayo, nkaca mfyonda kuri send kugira naho bampe code kuri email nakoresheje muri Royal Q. Nkafyondako, nkaca ngenda muri email nakoresheje kuri Royal Q. Murabona barampaye code, nca ndayitora. Ndayitoye, nkaca mfyonda kuri copy, nkayikopya.